Ya, mejuah-juah man banta. Ciger si mehuli. Aku enda lit di Kuta Mbelin, la ndauh bas gerejata nari. I bas geluhta banci sinen katawari si buena, si mbagesna, si seriusna, si ukurken Tuhan ras sura-surana. Lit si nanami senang, lit biasa saja, tapi lit sada pergumulen, bage pe maun-maun pergumulen si mberat i bas kesuliten, kebiaren, ketidaknyamanen. Enda me pusuh si lembut, pusuh si mehumur, nandangi sora Dibata. Enda me surat Paulus man perpulungen Pilipi. Isuratken Paulus asum ia ipenjaraken. Nina i bas Pilipi pasal 1 ayat 20, "Sura-surangku dingen si kuarapken kal, e me, maka ula kal min sia-sia aku i bas dahinku, tapi maka tetap min ergiah-giah ukurku alu la biar-biaren, terlebih-lebih gelah i bas kerina percibalku tama pujin man Kristus, subuk aku nggeluh ntah mate la gia." Enda Paulus keadanna i bas penjara, la tehna uga kari jadina, tapi terus ertoto ia, janah pindokenna man perpulungen Pilipi, makana perpulungen Pilipi pe notoken ia. Tapi keputusen Paulus, makana i bas kecibalna si bagenda, ula sia-sia. Uga kin je ula sia-sia? Tama pujin man gelar Dibata. Janahna Paulus nuratken surat enda sebagai surat sukacita. I ja kin rahasiana sukacita? La sia-sia tama pujin bas kerina kecibal geluhta. E maka nina Paulus jenda, "Subuk aku nggeluh ntah mate, lanai subuk senang ntah susah. Subuk nggeluh ntah mate," enda me sada ketetapen hati Paulus. Maka geluhna ndai la sia-sia bagi sura-sura Tuhan, tama pujin man gelar Tuhan, subuk nggeluh ntah mate. Kerina kita, enda me si maba kemulian Tuhan, e me la sia-sia geluhta ndai. Uga kin jenda maba kemulian Tuhan la sia-sia? Tuhanta Yesus pernah ikatakenNa bas Johanes 17 ayat 1, kenca Yesus dung ngerana, itarena ku langit nina, "O Bapa, genduari enggo seh paksana, permuliakenlah AnakNdu, gelah AnakNdu pe permuliaken Kam." Sura-sura Paulus enda me pernah toto Tuhan Yesus, berngi Ia itangkap. Johanes 17 enda me toto Tuhan Yesus i adep-adepen ajar-ajar, janah isi toto Tuhan Yesus man Bapa si ni Surga. Johanes 17 ayat 1, "O Bapa, genduari enggo seh paksana, permuliaken AnakNdu gelah AnakNdu pe permuliaken Kam." Uga kin Bapa permuliaken Anak, e me Yesus Kristus? Isalibken Yesus ku kayu persilang. Engkai maka enda mpermuliaken Bapa? Ban enda sura-sura Bapa. E maka bas kerina kecibal Paulus, tambah kemulian man gelar Kristus Dibata, ertina bas kerina kecibal Paulus, banci min ia bagi sura-sura Dibata ndalanisa. Paulus i bas penjara. Uga Paulus ndalanisa penjara. Enda me la sia-sia, enda me maba kemulian man gelar Dibata. Uga kecibalndu? Uga sura-sura Dibata kam ndalanisa? Enda me la sia-sia, enda maba kemulian man gelar Dibata. Ciger wari enda tentu i bas anugerah Tuhan banci denga kita nggeluh. Tapi nterem kalak lanai banci ia i doni enda, janahna la lit begina sora Dibata. Kepiceten nggeluh la ras Dibata, enda la lit maknana. Tapi kalak si enggo ikelengi Tuhan, kepiceten nggeluh la lit bedana ras la kepiceten, sebabna kepiceten ras lang, lit je Dibata, lit je sura-surana. E makana jadilah man banta bagi surat Paulus man kalak Pilipi, "Subuk nggeluh, ntah mate gia aku, tama man pujin man gelar Kristus, e me la sia-sia." La sia-sia tama pujin, uga kita ndalanisa geluhta bas kerina keadan bagi sura-sura Dibata. Ula kam nggit sia-sia geluhndu, ula kam nggit la nama pujin man gelar Dibata. E makana gumulkenlah kai sura-sura Dibata bas kecibalndu paksa enda. Enda me renungenta suari enda, kuta mbelin nari, kukataken Tuhan Yesus masu-masu kita kerinana. Amin.